Okay. Tell uncle something. Today you have special day. I got a new cake. And I got my friend. I can hear you clear. Can you say again? I love my friends again. And I love, oh, this is a cheese. You have more happy? Yeah, I love you. How old are you? 5 year old. Yeah. I love the cake. I love the cake. Mŭ have pretty cake. What's your cake name? My Little Pony cake. Oh. Đây là nhân vật chính của ngày hôm nay, Vivian. Oh. Lăng pơ anai, lăng pơ anai mơ̆. Oh, one, two, three. Oh, so pretty. Mă pơ Eva dơ̆ng kơ. Know how to pray? Yeah. I will pray baby. I love Chloe's earring. You don't have earring. Where I get for my birthday. Nong birthday. Ê, don't touch it. No, don't touch, don't play with it. Don't play, okay? Okay, later. Đây. Hrơi anai či ngă hrơi sinh nhật Vivian. Teh anai. Pơ tih tih. Tiệc của Vivian xin bắt đầu. Bữa nay cả lai là nè, đó, thành viên trong gia đình, family nè, lứt. Mommy, can you get another one? Xong rồi chuẩn bị đi học. Dŏ ñu, lŏ brơi ñu thâo pran, brơi ñu dŏ klai thâo. Abih mă ƀing ñu prŏng mơ̆n. Mơ̆ng yua ră tơ hrơi anai, tơ ñu. Ta bơni Ơi Adai, hrơi anai. Anai, mĭ rơ̆ng ih laĭ brơi. Ngă hrơi mơak kơ mơ̆ Vivian, hrơi tơ, hrơi tơkeng, mơ̆ng anŭn, hrơi anai mơ̆ mia hơn mơ̆ ih. Anai ta tơkrah, ta kơ mơ̆ng kơ lă. Khua Yang Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Hiam, ta kơ sĭt sa. Ih mă tŭm tŭt, ta lăng laih kơmăng, kơmăng sa dŏ. Hrơi anai, hrơi Sabat, hrơi kơkuh. Kơmơi pơtui, pơpŭ jơnum hrăng, mơ̆ wai pơpŭ. Ơ Khua Yang hŏ, ih djru tŭm tŭt ră anai, mơ̆ng ih wai, wai, jak iâu kơmơi. Rai, kơ mơ̆ng ia laĭ, ñu. Tui hrơi tơkeng, mơ̆ng thun ñu tơkeng, kơ anai, mơ̆ mia thun anai. Bơni kơ ih lu, Khua Yang, ih mơ̆ hrơi klăm ñu hiam, kơ ñu hrơi sat kâo, rai, Khua Yang. Ră anai ih djru mơ̆ Vivian, mơ̆ng hrơi ñu tơnap, kơ ñu tơnap, ih tŭm tŭt, wai lăng, tŭm tŭt, pran jua, wai tŭm tŭt ñu, yang tơ, hră Êphêsô, črăn 6, črăn 1, kâo, ñu pă pran tơnap kiăng, kiăng thâo kưt, hiăp ƀing ama, kiăng gah tui kưt, kiăng gah ngă hiam, gah tơdruă, gah thâo kưt kơ ñu, ơ Khua Yang, kiăng kơ ih mă bruă pran jua kơ ñu, tŭm thâo, kiăng thâo tŭm tŭt, kiăng kưt, ơ Khua Yang. Laih wơ̆t hăng mĕ ama ñu kar kaĭ mơ̆n kơ tơlơi. blan anai. Blan anai ñu hmâo 5 thŭn djuai kơna sang hră, kiăng Ih dŏ hơbĭt kơ ñu. Pha tơlơi mơyun hiam, tơlơi sai sal, pha tơlơi rơgơi, tơlơi thâo thai, kiăng kơ ñu hriăm hră, kiăng kơ thâo, kiăng kơ thâo kơnang, thâo kwưh kơ Ih, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai kâo pơhiăp, kâo năng kâo lăp ôh, pă tơlơi soh sat, tơlơi tŭ ơ̆t, kâo Ih pap brơi. Laih iâu laĭ kơ tŭm nŭm kơ kâo ôh, Ih pap brơi ôh Khua Yang, kâo Ih djru kơ gơmơi mơ̆ng mông anai. Wơ̆t hăng ñu pơkra mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ rơkơi. Mơi pơkŏp ôh tơlơi čơman, tơlơi ñam lŏk anai. Sem. Tơƀuh yang sat, tơlơi čơman. Bắt đầu. Wait, wait, you have to wish. You wish something. Okay. Close your eye and you wish, okay? Okay, let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Vivian. Very good. Ôi. Okay. Good girl. Ôi. Hai, ƀu tleh kơgơ̆t bĕ. Ƀu, hai, ƀu tleh kơgơ̆t bĕ. Say thank you, baby. Yo, me, put go. Oh my God, Vivian. Ƀing ơi yă tơ̆ng čăp anai. Ơi yă, ră lĕ. Rup anai. Anai. Bai, sa hră soh đôč lah kâo anai lah. Thâo mơ̆ lah čŏp soh. Yă ñu ƀu mơ̆ anai. Ƀơ, čŏp kâo đa wa, yua yua. Čŏp tơmai. Để họ nhầm bằng tơkĕt tơkĕ anai. Ƀing tha čăp rup yơh. Pơ, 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 pơ. Nă mă. Ê tih. Treng, treng, treng thu mă. Treng thu mă hrơi ngă nô sinh nhật Vivian nă čăp num ê tih. Tơƀôh anai. Đuaĭ yơh, num yơh pih ih nă sa dua tlâo. Sit down here, take a picture. Sit down here, take a picture. Rồi. Oh, happy birthday. Mơ̆ng rơmơ̆ng huă anai. You have to wish. You wish something. Okay. Close your eye and you wish, okay? Okay, let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Vivian. Very good. Ôi. Ôi.